Telor cip yián tel loiyóre zaibar somot ze, Strait Hormuzor mazé Irane misail mariyóre. Israelor din de asé military side or mazé sairgán bodda bodda military misail mari ekkuare mazé dóngco gorí di félaiye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor báiyain, kissú kúcir hóbor asé hás gorí, ar kissú perecanir hóbor asé hás gorí. Ibá raitor ehón 11ta bana zadde hás gorí, hóbor iín neile aiccé bar hás gorí. Israelor din de asé military side or mazé sairgán bodda bodda military de asé base ókkol, military táke de héndilla zaga ókkol Irane aziya misail mari ekkuare mazé dóngco gorí di félaiye. Hín kiyólla bóli hín hoddé hoilé mor báiyain, din age tará satellite ore fúçai di félaiye Iranor misaile. Toi din satellite de tó fúçai di félaiye, añdó óigiyoi, añdó óile añdá manúic uggúare tuñí dola maijjó, bari maijjó, ki ére ar dekíbo né ar foribó diri tháis tháis aró. Toi mor báiyain, aró ekkán de asé Iranolla ocántir hóbor óilde, Iranor uggúa dhiyat mazé 90% tel yíanottú uçé de. Yíanor mazé zedún militaryr gáñthi ókkol accíl, iín de asé aziya B-2 bombar loiyóre mari ekkuare mazé dóngco gorí félaiye. Iranor yó bicí loss óiye aijja, hás gorí aijjar hóborot. Dua goríba Iranolla. Video de asé onora só, Donald Trump e hondilla gorí tweet goijjé de yíanor mazé, aró hoódde yíanor mazé añára hoódde military base be maijjé de telor, ar bad zodi hoódde Hormuz Strait ore zodi Irane zodi bondó gorédde óile, kúli no dedde óile, Iranor ziín amodonir telor zaga asé, telor zaga híyan de asé 90% foijjonto tel híyanottú duniyar mazé supply ódde. Toi híyan hoódde fúçai di félaiyum bóli hoi, endilla dómki ókkol diyé báiyain. Só, onora fori faro de ítara fori só, ar fori no faro de ítara fúniba eddurí, share gorí diba, video share gorí diba báiyain. Hás gorí mor báiyain, Israel ar de Amerikanor borbadi hóbor saito mone hoilé aziyar hóbor ba só, hás gorí hóbor lamba óibo. Zeda Israelor Benjamin Netanyahu 3 tarikor mazé goillil goi de bunkerot táikke né hoçé táikke, ítar góror mazé zibá misail maijjíl, íba de bála gorí hídiyo goijjé, ítar báiye de asé duniyaittú bidai. Toi mor báiyain, híte de asé ehón social mediar mazé duñredde hondilla hoilé, ítar átor mazé ekkán ma oñl sóuwa. Híte gelde haliya zibá aiyóre interview diyé, híba AI loiyóre goijjé hoór hás gorí, bout dhoilla hóbor aiyér. Ossé zodi íte duniyaittú bidai hoilé de, fura musolmanolla de asé kúcir hóbor hás gorí. Toi héçe oñl uggúa de asé dahá no zar ela. Ela fañssúa loiyóre AI loiyóre goijjé hoitó zar, ar híte interview dibar cómot mazé yó mediare hítar de asé gola bazi zar goijjé. Hás gorí mor báiyain, yián ekkán kúcir hóbor. Ar ekkán só mor báiyain, TRT bodda channel, buijjó né báiyain? Yiánor mazé lekédde hondilla hoilé, ziyán Abraham Lincoln asé, yiánor mazé Iranor misail diyóre hit goijjé. Gelde haliya hondilla tobai ekkán goijjé de Iranor kúci, bicí kúci laiggé hóbor iín fúni. Toi hit goijjé de híyano bála gorí tobai óiye hoór hás gorí. Heavy de asé tobai híyanor mazé de asé óiye hoór. Ar ekkán kúcir hóbor, Irakor mazé ziyán 138 telor tanker iín refuel goré de hondilla hoilé, Israele direct aiyóre Iranor mazé hámela gorí no fare. Asmanor duniyar mazé tel de asé Irakor ottú abar tel de duwa. Híyan de asé Irakor mazé uggúa militia group, Al Basari buli hoi ekkán zaga, yiánor group íbaye fúçaiye héen hoitó sar. Lekin Amerikanor mediaye híyanore, híyan de asé crash ói giyé goi, héen hoitó sar. F-16 ore refuel dedde héçe crash óiye héen hoitó sar. Te yián ekkán billion billion tiya loss, Amerikanor loss cúru ói giyé goi hás gorí. Hormuz Strait or mazé só gelde ratiya hondilla gorí tobai goijjé só hás gorí. Tanker ókkolore, telor tanker ókkolore keng keng gorí ar fúçadde yián só, mor báiyain. Aró só, hondilla Ayatollah Khamenei, fua Mujtaba Khamenei, íba ehón de supreme leader, aziya gelle háliya 13 tarikor mazé híbar statement niyalai diyé hás gorí, híbaye hondilla hoiyé de ki Iranor mazé uggwá fiñára moijjé de, fiñárar hísab uddú loi zaiyum. Endilla gorí statement hora gorí beci lamba gorí diyé, edde hín eddúr hoó no zaibo. Toi mor báiyain, Iranor lidar ókkole diba gelde háliya Iranor mazé Mosjide Aksa ziyán asé, híyanor azadir uggwá giya banade, din banade, híbar mazé Iranor manúic beggún asé lami aigiyói hás gorí. So, president lóti loi, foreign minister lóti loi, bodda bodda zin manúic asé, inor to biyasta escort sára duñredde so mor báiyain so. Alhamdulillah, kúci Iran, ítarattú mora hoó de yián mazé honó baf nai. Héçe eddu zai aró bum mare goi de, hit gore goi de ítara. Israile. To Israilore endilla gorí tobahi gore de bái, hoibar nai. Hizbullah de Irane zendilla de mara maijje. Duniyar modde dahái no fare, dua héçe media héçe zodi tuñí Israilottú zodi ekkán picture zodi uggwá video bair goijjó óile tuáñr ziyól 5 bosór, 3 bosór ziyólor hókum. Hétolla video hín viral no duwa. To hín fodún leak ói zagói hísabe fadiri. To mor bái beci kúci lager hás gorí. To Iranor kamiyabi dekíle beci kúci lager hás gorí. To ere hodún hodún media ye hondilla lekér hoile Iranor ziba héçe Iranolla ham gorí de group asé, militia group, toi híbaye félaiye héen hoito sar, kissú kissú media ókkole yián sóiyi hulu ana zaibo, hoddúr yián sóiyi gorí fana za. Toi mor báiyain, borbadi hoó de yián cúru ói giyói. Toi de asé, toi híyanottú só zon zin mori giyói, inor picture tuli dóijjum, picture in só manúic fún. Ini diya mor báiyain. Toi Amerikar mazé endilla gorí bodda bodda de asé, héçiyar official ókkole horotal ókkol gorér, lorai ibálla buli. Sára duniyar mazé, ehón Malaysiar mazé to 3 tiya 37 foicá tel ói giyói, 1 litar petrol. Age accíl de 2 tiya 59 foicá. Añára tel bóri de gari gurar mazé. Toi ibá sára duniyar mazé ekkuar mazé, Irane hoi diba lage ekkuar mazé gelde háliya diyan statement nelai diye, Ayatollah Khameneir fua Mustafa Khameneiye hoi diba lage lorai Hormuz Strait or mazé aró barai di félai bolla, héçe honó ijazot nai, fúçaibo de bana. Zin tarar fokke dec asé, in be tara lulus goribo de kintu. Ar noile beggún hit, hit. Mor bái hóbor aró lamba asé, to video lamba ói zargói, añí ar no hoir. 3 baze ar uggwá video aibo, íbar mazé incállah aró beci bála bála hóbor ókkol asé, ín tuli dijjum. Video share goriba hámaká báiyain, share goitte no fare.